hotá hoi moribálla buli kucíc goijjum. Hók hotá hoi guli háiyum, hók hotá hoi súri háiyum. Yián beci betor. Mastor Dil Muhammod sáb honó kúsuri no gore. No honikore kúni goijjé de nái, no honikore dhahaiti goijjé de nái, no honikore zena goijjé de nái. Mastor Dil Muhammodore Bangladecor hókumote kiyólla bon goijjé de? Yián Daktor Yunusottú fusár gora foribó. Abu Ammar Jununiye Bangladecor ki hóti goijjé? Kessú honóde sobut gorí no fare. Abu Ammar Jununire kiyólla bon gorí raikké de? Mastor Muhibullah sábe refuji kemor uggwá manúic. Bidecor mazé zaiyóre Rohingya koumolla abas tulí buli íbare kiyólla guli mara giyé de, Bangladecor hókumote kiyólla guli diyé de? Guli di baade asé, ARSA maijjé buli hoi, folana maijjé buli hoi, dosana baze buli hoi, ar maincóre kiyólla kiyólla baze ere dosana hane hane lorar de. Hotá yián añára insáf pai, añára Daktor Yunusottú sai. Yián Daktor Yunusore fúnaiba de. Rohingyar ail bouta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ziyán Rohingyar bouta asé, híyan matár uore tulí loiba. Bormar bouta asé de yián bicái diba. Añárar dec yián, ziyán ail bouta asé yián añárar Arkanor dec. Ziyán añára bouta uri diyí, yián añárar dec no, iín añárar hókumot no. Añára endilla hókumot mazé táibolla añára no sair ar. Añárattú sóiyi insáf, sóiyi hók añára faibolla buli sair. Bangladecor refuji kemor mazé hái hái táibolla fori táibolla aiccí de no. Bangladecor hókumote añárare ze zulum Bangladecor hókumote eçé gorér, añára hé zulum añára hín añára háibolla no sair. Añára zaga yiánottú añára Arkan mazé zaibolla buli sair. Moge zulum goijjé, Bormaye zulum goijjé, hítara zedún zulum goijjé, Bangladecor hókumote añárare hé zulum gorér. Moge zedún manúic maijjé, Bormaye zedún maijjé, hédun Bangladecor hókumote refuji kemor mazé maijjé. Mogor duniyare añára no dahái. Añára e zaga yiánor mazé ar táibolla no sair. Hín hók hotá hín mazé hoiba de, Daktor Yunusor muúntu. Ze honó kiyólla tuáñrattú question asé né fusár mazé, añárar question hín. Añára Abu Ammar Jununire, añárar leader ore añára eri dibolla sual gorir. Mastor Dil Muhammod añárar leader. Abu Ammar Jununi añárar leader. Añárar matár taj. Honó kúsuri Bangladecot no goré, bekusur bandir, bon gorí raikké de hotá yiánor mazé añárattú beci dil hañdir. Añárar leader ókkol añára sair. 2025 Ogostor mazé hotá hín de hoiba de. Ar Mog edde Bormaye ze zulum goijjé, zulum hín hon zagar mazé hodún zulum goijjé, 2 lakor uore bana manúic maijjé, Mohsin Modorsa cóhid goijjé din baade. 700 fara furai diyaré sai furi baraiyé. 700 fara, 700 gonno, 700 foijjonto fara Mog edde Bormaye miliyaré furai di sai furi baraiyé. O farar mazé tin gór, o farar mazé dui gór, o farar mazé ek gór. Gura Arkan hótor wan tonor mazé beggún miliyaré de asé Kuriyan gór nai ehón Rohingyar. Héndilla zulum añárar Mog edde Bormaye miliyaré goijjé. Añárar zaga yián añárar giros. Mog Borma sadde, Borma Borma se, Mog dhahaiti sadde, Borma dhahaiti. Añárar beci zulum goijjé, añárar insáf yián duniyaittú sair. Assalamu alaikum. Há, moulovi sáb. Moulovi alom ókkolor uore honó siyasot goróiya nai. Za kessú buzí faillám giya. Allah háng óile eçé za asé, ziín niki hodún Moga Toga elóm foijjé, ítara za asé, ítarare Moga elóme za asé, kanunor uzu loi zagói loi diba. Duniyabi kanunor uzu loi zagói loi baade za asé, ítara eçé fáñsi boi táke de endilla dahá za. Noóile tuáñra beggúnore só, zedún niki leader teader hoór, beggún fáñsa. Fáñsi giyé manúic. Hár etebare fáñsi giyé de endilla buzá za. Tóile za asé Moulovi Abdul Amin sáb. Ar rasta dahái diya ibá di diya. Kiyólla tuáñra zotto, tuáñrar bútore zotto siyasot beggún fori giyé goi. Siyasot óite, enkelab óite, beggún tuáñra Moulovi alom ókkolor bútottu faa za. Te onora beggúne za asé endilla bála mocuwara diya, ibá di diya. Te eçé kessú za asé hotá hoó de, eçé kessú za asé bála hotá luwa za de hotá hodún asé. Ar kessú za asé Ruáingar mofatot baade nizor fisótti fori zagói de hotá hodún dahá za. Hé? Dóro, añí Zohir Ahmod kafi hóraf manúic, héen hoódde óite gile, tuñí héen hoódde óite gile, yián ma buzá foribó de ki añí hóraf dhakidde háre. Añár namó Rohingya asé. Tóile tuñí añáre hóraf manúic hísabe hóraf dhakor, thík asé. Ódode añí de hórafor rastat así así. Namó híyan asé, añí ebbere dóro, example, Mogor fúañti añí así. Tuñí hoódde ki Mogor fúañti mil óiya ókkole hoódde óite gile, ódode añí héçe milot táki mui, táki mui. Te Allah zodi añár bútore hedayot no der de óite gile añí Rohingya musolmanor uzu kengóri aiccúm, endilla ói zagói. Tóile híyanottú kessú de asé, hotá híyanottú kessú de asé, tuliyaré saáidde óite gile Zohir Ahmodore galali gorón, óde zare te goijjé fán, zar bonnam te goijjé fán zagi. Hé hísabe acá gorí de moloi sáb tará beggúne de asé siyasotore kúli bade diya. Kuran hádis ottú beggún neeli aiccé, hísabe siyasot ottú beggún tuáñrar bútore óna cé kúlo neeli aiyó, muúmikká aijjó, manúcor hát di aiyó. Fura Rohingya zatiye buzók, añára hodún elóm sára manúic bái. Añáráre dahá úna diya ibá diya, macállah. Allah hér goró buzí buzí acá gorí.